Ovo je opet snima. Bože, prestupio. Opet snimaš? Da. Snimio ti dupe, Pavle. Snimio ti dupe. One penisti u ustima. Materna. Izađi pa jo. Glupiraš ti po godinu. Evo ti gano. Evo ti gana. Tamara, ovdje su da ti dupe. I da ti snimim. Hajde opet. Hajde opet. Hajde opet. One peristi u ustima. Ići bum bum, ići bum bum, ba. Pevaj. Glavno, pušinko. Možeš od njih stignu šalu? Da. Sa Lukom i Milom. Ivom. A ne, stavit ću ovo bilo, da se Iva ne bi ne ljutila. Ajmo. Malo zaberi Paju. Čekaj, čuj zvuk. Ajmo na 3, 1, 2, 3. Iva jebe Luku, svaki dan bez ruku. Svaki dan bez ruku, Iva jebe Luku. Ovo, pa ja ne igram. Svaki dan na silu, svaki dan na silu. Luka jebe Ivu, snimali se oni u krevetu crvoni. Jaj, za mene je auto davno. Iva kaže, i onda se dobije. Mari će se da stignu. Odmah aut. Baci, kako ti se robo debelo? Prestup vaša! Peristi u ustima. A što, baš je fin. Baci! Nisam, tako sam rekao maut. Dobro, ja snimam. Ni ja, mi sam blejmom. Mi blejmom, ja snimam. Zakače mamu ti tu jebe. Mi snimamo samo. Mamu tu ti jebe. Penisi u ustima. Ja bom. Što bi Andros. Pa plato, bilo jednu loptu. Česti dan. Ujebote. Malo mrdaj tu stvar. Jambičke, gazda Gaja. Šta se ustro, pičku? Što se ustro? To je govno glupano. Šta ti bre snimaš? Ajde, kaka. Ajde, može neki lavi. Neki lavi. Može penis ti ustima. Prestup. Ja igram. Ne igraš. Igram. Peristi u ustima. Oću i ja! Pobjeda! Preko mene! Ajde! Ne, to moraš ovako, vidi kao, ovo je kao Gangnam Style.
ti ne moga